Hei, olen Kadi. Tuletame koos meelde, mis eelmisel nädalal toimus ja vaatame üle ka värvikamad olukorrad. Teise nädala kvalifikatsiooni vooru registreeris kokku 26 meeskonda. Põnevust oli küll, aga ja nägime palju vägevaid individuaalseid esitusi mängijatelt. Esimeses poolfinaalis kohtusid omavahel S4S ja Lucendi Gaming. Lucendi Gaming näitas oma jõudu ning võitis mõlemad mapid kindlalt 16-4 skooriga. Teises poolfinaalis said kokku Dosetti, Esports ja Kuuratsenikud. Antud kohtumine oli märksa tasavägisem. Kuigi esimeses mapis domineeris Dosetti 16-5 skooriga, siis teises mapis tulid Kuuratsenikud tagasi ning suutsid 19-17 võita. Kahjuks ei olnud aga piisav ning Dosetti Esports kindlustas kolmanda mapi võidukomale kohas superfinaali. Finaal Lucendi Gamingu ja Dosetti Esportsi vahel kujunes ülipõnevaks. Esimese mapi võitis Lucendi Gaming lisaajal 19-17 ja teise mapi 16-14. Kvalifikatsiooni finaali pääsuga tagasid mõlemad meeskonnad endale koha superfinaalis ja Lucendi Gaming pani tasku 500 eurot võidu eest.